Сёння я хацеў паразмаўляць пра членства ў супольнасці, што яно дае і да чаго абавязвае. Ну, я думаю, што для пачатку мы, может быть, пагаворым пра тое, откуда бярэцца дапамога, як яна распределяецца, і пра тое, якая дапамога наогул бывае, як яе можна атрымаць. Это самыя частыя такія пытанні, пра што людзі пытаюцца. І вот мы пра іх на пачатку трохі пагаворым. Першае, з чаго мы заўсёды пачынаем усе размовы, это пра тое, што мы не запрашаем людзей атрымліваць дапамогу. Мы запрашаем дапамагаць другім. І на этом у нас і ўсё трымаецца, што калі мы адзін аднаму дапамагаем, то атрымліваецца, што ўсе дапамогу атрымалі. Это першае, з чаго мы заўсёды пачынаем усе размовы. Адкуль бярэцца дапамога? Гледзячы якая. Калі размова ідзе пра дабрачынную гуманітарную дапамогу, то это садіцца чалавек, бярэ тэлефонны справачнік і пачынае перапіску, пачынае пісаць такія пісьма, што вот такая-такая асацыяцыя просіць, чтобы ёй далі такую дапамогу. І пасля таго, як нехта, нейкі спонсор згадзіўся нас падтрымаць, нам дапамагчы, нехта садіцца на сваю машыну, едзе, нехта едзе грузчыкам, нехта вядзе дакументы, нехта піша справаздачы. Такім чынам, калі кожны займаецца сваёй доляй справы, то тады і атрымліваецца, што эта справа зроблена. Разумееце? Это я вам рассказал, откуда берется дапамога. Як отправить заявку? Самое першае, значит, уся дапамога, якая у нас ёсць, спіс этой дапамогі змяшчаецца на вот этой вот сайте. Бачыце, у прэзентацыі вот ёсць такі вот адрес старонкі в інтэрнэце, дзе змяшчаецца увесь спіс той дапамогі, якая зараз ёсць у наличии, тое, што можна атрымаць. Тое, што ў наяўнасці ёсць, там усё публікуецца. Калі прыходзіць новая нейкая партія, яна записывается туды, в этот спіс. Калі нешта уже скончылась, раздалі, это з таго спіса удаляется. Разумееце? Вы заходите на эту сторонку и бачыце там усё, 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 что там ёсць, вы можете на это ўсё дасылаць заявку. Калі вы этого еще не атрымлівалі. Калі вы это уже атрымлівалі, то другі раз уже вам не дадуць. Так, зараз одну хвілінку, еще один человек зараз далучыцца к нам. А можа, и два даже. Одну хвіліну. Так, мы говорили про тое, что адкуль дапамога бярэцца, і зараз мы говорим про тое, як адпраўляць заявку. Увесь спіс прадукцыі, якая у нас ёсць у наяўнасці, публікуецца вот на этой вот сторонке. Вы заходите туды, бачыце, что там ёсць нейкая прадукцыя, которую вы еще не атрымлівалі, и вы хотели бы яе атрымаць, вы дасылаеце заявку. Заявки пишутся вот на этот адрес. На этот адрес, вот, который вы бачыце таксама у прэзентацыі, дасылаеце туды и пишете там, что так и так, я такі такі. Хотел бы атрымаць такую-такую дапамогу. Обязательно пишите фамилию свою, потому что миллион просто приходит заявок, где без фамилии, без имени, без ничего. Просто пишут люди: «Дапамажыце», но мы же мысли не умеем читать. Калі вы не напишете, что кто вы такие, то як мы здогадаемся, что это именно вы дослали это поведомление? Значит, что еще я хотел бы сказать, что заявки не прымаюцца ни по телефону, ни в Фейсбуке, ни ў скайпе, ни там ніякім іншым чынам, только на этот адрес электронной почты. Значит, вы на этой сторонке читаете, что вы хотели бы атрымаць, на этот адрес досылаете заявку. Калі вы дасылаеце першы раз заявку, то звярніце увагу, што вам трэба запоўніць анкету і даслаць дакументы. Там ёсць спіс дакументаў, без якіх мы не маем права выдаць вам ніякую дапамогу. Мы живем у Рэспубліцы Беларусь, тут есть заканадаўства аб дабрачыннай дапамоге. У адпаведнасці с этим заканадаўствам мы абавязаны раз на год збіраць у вас документы. Это копия пашпарта, три сторонки, сторонка 31, 32 и прописка. Это пасведчанне шматдзетнай сям'і, ці пасведчанне там, дзіцёнка з інваліднасцю, ці пасведчанне прыёмнай сям'і, пасведчанне дзіцячага дома сямейнага типа. Увесь спіс этих документов, он есть вот на этой вот сторонке с анкетой. Вы, калі будете заполнять анкету, там поглядите заодно и якія патрабуюцца от вас документы. Таксама документы, к ім ёсць патрабаванне, што яны должны быть якасна зробленыя, каб не было нейкіх чорных там пятнаў, каб усё можна было прачытаць. Калі ласка, уважліва паглядзіце ўсе тыя патрабаванні да дакументаў. Калі вы ўсё это зрабілі, то у вас ніякай не будзе праблемы з бухгалтэрыяй, ніякай праблемы не будзе з атрыманнем дапамогі. Звычайна мы дапамогу раздаём, ну, яе можна атрымаць падчас сустрэч, которые мы праводзім раз на месяц. Але зараз у сувязі з эпідэміяй, у сувязі з каранцінам мы не праводзім ніякіх сустрэч, дапамога разводзіцца па дамам. К вам к пад'езду прывязе машына, і вы з машыны можете забраць. Як размяркоўваецца дапамога? Так, тут звярніце увагу, што калі дапамогі прыходзіць вялікая колькасць, то мы яе раздаём усім, хто не папросіць. Калі яе избыток, то мы можам даць, хто не папрасіў, таму і выпішам. Калі дапамогі мала, калі яе нейкая абмежаваная колькасць, тады яе могуць атрымаць только свае. А хто такія свае, вот про это і планавалася сённяшняя лекцыя, але, відаць, мы яе перанесём на наступны раз. А сёння мы просто пагаворым коротко про самае асноўнае, самыя частыя пытанні, которые вот люди задаюць, мы про это я вам расскажу. Значит, як стаць сваім, кожны з нас ёсць тры абавязкі. Першае – это удзельнічаць у служэнні. То, что мы робім, мы это называем служение. То есть мы один одному служим. И это первая заповедь в нашем моральном законе, что мы служим. Мы дапамагаем один одному, мы один одного падтрымліваем. І наогул, калі размова ідзе пра маральны закон, то у нас ёсць такі маральны кодекс, асноўнае правило которого яно гучыць так: как хотите, чтобы с вами поступали люди, так вы поступайте с ними. То есть у нашай супольнасці вас ніхто не будзе, на вас ніхто не будзе крычаць, ніхто не будзе вас падманваць, ніхто не будзе вас неяк прыцісняць, але вам будуць создаваць усе умовы, вам будуць ствараць магчымасці, вам будуць дапамагаць, будуць падтрымліваць, чым только магчыма, такіх самых адносінаў і астатнія чакаюць ад вас. То калі вы далучаецеся да нашай кампаніі, то мы бы хацелі, каб вы прытрымліваліся такіх самых вот мінімума нейкага прыстойнасці, которые мы прытрымліваемся ўсе. Маральнаму закону будзе прысвечана таксама асобная лекцыя, гаворым пра яго падрабязна. Яшчэ адзін абавязак – это падтрымліваць супольнасць матэрыяльна. Пра што ідзе размова, што, напрыклад, для таго, каб заправіць машыну, каб прывезці нейкі груз, то за это надо заплаціць. І ніякіх другіх крыніц у нас няма, як толькі мы самі скидываемся на наши расходы за кошт того, что мы собрали, за кошт того мы и живем. Так, далей, что еще? Значит, як размяркоўваецца дапамога? Еще раз пару слов про это скажу, что калі яе много, то яе ўсім, хто дашле заявку, усім мы дадим. Калі яе мало, то толькі тым, хто выконвае вот это вот тры абавязка. Так, вот на этой вот сторонке, это копия этой сторонки сайта, где размещается спіс дабрачыннай дапамогі, которую вы можете атрымаць. І спачатку тут ідзе такая падрабязная, там спіс дакументаў, там спасылка на анкету, все вот у якія дні, там вот як запаўняць заявку, все вот это вот на этой сторонке ёсць. Калі раптам вам нешта не зразумела, вы можете зайсці по любой из этих вот спасылак і там знойдзеце любую інфармацыю, якая толькі вам цікава. Вельмі падрабязна все напісана. Я не ведаю, чаму у людзей такая, ну, такая праблема скласці заявку. Сапраўды, вельмі много заявак прыходзіць аформленых абы як. Не заўсёды той валанцёр, который чытае ваши заявкі, не заўсёды ў яго ёсць час объяснять, что перапішыце вот так и так, то у вас неправильно там заполнено, у вас документы не ўсе. І вы, калі ласка, старайтесь, ну, самастойна ўсё вот это вот прочитать. Ці задайте мне пытанне вот тут, я вам все расскажу, что не зразумела. Да, дарэчы, розныя адрасы электронныя для документов и для заявок. Документы высылаете вот на этот адрес. Бачыце, вот адрес для документов. А вот этот адрес – это для заявок. То есть раз на год вы заполняете анкету и высылаете документы. А вот на этот адрес. А вот на этот адрес вы уже пишете, что я убачыў на сайте, что у вас там есть то и то, там шоколадные зайцы вот зараз у нас есть, и вы пишете, что я хочу атрымаць шоколадного зайца. И не забывайте писать, что я такі-такі, моя фамилия такая-такая. И вот, калі ваша заявка написана так, есть документы, заполнена анкета, и вы подписали свою фамилию и написали, что вы хотели атрымаць, и прислали вот на этот адрес, вот этот адрес, он заявки не разглядае. Заявки прымае только этот адрес. Это розные люди, розные контакты, и, калі ласка, высылайте только вот на этот адрес. Добра? Так, і вот тут вот спачатку тут ідзе такое описание, што трэба зрабіць для того, каб атрымаць дапамогу, а вот тут вот ідзе ўжо далей спіс. Гуманітарная дапамога, которая зараз ёсць у наяўнасці. Ёсць продукты питания, ёсць пячэнне, ёсць шоколад, ёсць там то, другое, третье, и вот усё. Калі вы этого нічога не атрымлівалі, вы можете дасылаць заявку і писать, что так и так, я хотел бы атрымаць вот то, то и то. Так, и вот зараз загрузится еще одна сторонка. Да, вот она. Это тыя дабрачынныя праграмы, которые зараз у нас, ну, скажем так, прыярытэт. Першая — это дабрачынная дапамога. За апошнія там 2 месяца мы атрымлівалі буракі, моркву, капусту, там рыс, грэчку, масло постное, там тушенку. Ну, в общем, продуктов досыць много было. Худо-бедно, але не до конца карантина, я думаю, что мы с голоду не помрем. Во всяком случае, на некалькі месяцаў наперад мы продуктами один аднаго забяспечылі. Як я уже казаў, что зараз сустрэч у нас няма, прыязджаць за дапамогай няма куды, і таму мы попросили ўсіх вас, каб вы даслалі свае адрэсы доставки, куды вы хотели бы, каб вам привезли дапамогу. И водители, которые будут ее развозить, они по районах, там нехта ў Шабанах развозит, нехта на юго-западе, там кто-то ў Курасоўшчыне, в общем, кто где. У кожнага водителя свой есть район, по которому ён будзе развозить дапамогу. И калі вы даслалі заявку до той даты, калі мы просили, то вам яе привезут у маі. Калі вы даслалі пазней той даты, что мы просили, то вам яе привезут уже у чэрвені, у наступным месяце. Так, замежныя поездки. Просто-напросто мы не можем никуда поехать, потому что во всей Европе зачыненыя межы, не пропускае граница, и все. Тут ничего не зробіш. Але мы вельмі інтэнсіўна рыхтуемся до поездки. Просто так взять и ў поездку поехать нельзя. Да яе надо рыхтавацца. И калі межы адчыняцца, то у нас уже есть там около двух десяткаў пацверджаных праграм, куды нас запрашаюць. Калі карантин здымуць і межы адчыняцца, то гэтыя поездки, они просто хлынуць як из ведра. У нас уже пацверджаных там, по-моему, четыре поездки в Испании. Там у Грэцыю ёсць, у Молдову, так, у Польшу две, у Грузию и в Армению еще по одной, да, у Турцию, так, усяго не помню, у Азербайджан. До этих усіх поездок трэба рыхтавацца. І калі межы адчыняць, уже рыхтавацца будзе позна. Рыхтавацца трэба зараз. І таму мы праводзім такія самыя онлайн-сустрэчы для падрыхтоўкі замежных поездок. Калі вы хотели бы принять удзел у якой-небудзь поездке, то вот на этой вот сторонке вы бачыце зараз тут адрес старонкі ў інтэрнэце, дзе змяшчаецца таксама увесь спіс паездак, якія зараз рыхтуюцца. Таксама заходзьце туды і дасылайце сваю заявку і далучайцеся да каманды, которая рыхтуе тую ці іншую паездку. Святочныя мерапрыемствы тут таксама зараз у сувязі з каранцінам асоба збірацца на святы няма як, але мы знайшлі выхад з этого. Прыведу прыклад Пасхі, як мы святкавалі Пасху. Кожны з вас Пасху святкаваў у сябе дома, але тым не менш мы былі ўсе разам на сувязі, дзеці атрымалі падарункі, такім чынам мы святкавалі Пасху. Значит, да, звярніце увагу еще вот на что, что мы прымалі заявкі на святочныя падарункі до 28 сакавіка. И вот калі уже эта дата прошла, заявок было мало, а потом як хлынули заявки, Калі мы уже скончылі заявкі прымаць, уже размеркавалі тыя падарункі дзецям, і тут раптам пачынаюць прыходзіць заявкі, што дайце і нам таксама. Калі ласка, сачыце за датамі, до якіх прымаюцца заявкі, і старайтесь укладываться в гэты графік, тады і нам менш будзе работы, такой пожарной команды, і вам будзе больш гарантій, што вы атрымаеце то, што вы хотели. Той, хто даслаў, ну, до вызначанай даты, тыя атрымалі на кожнага з дзяцей падарунак. Тыя, хто прыслалі пазней, яны атрымалі там адзін-два падарунка на сям'ю. А некаторыя наогул не атрымалі, бо не хапіла. Калі ласка, дасылайце заявкі у вызначаны срок. І у нас зараз на пароге таксама некалькі святаў, это будзе і Троіца, будзе Дзень абароны дзяцей. І вот на гэтыя святы мы таксама нешта прыдумаем, як нам з нашымі дзецьмі адсвяткаваць, як іх павіншаваць. І калі, дарэчы, да, вот, калі вы хацелі бы прымаць удзел у нейкіх святочных мерапрыемствах і іх падрыхтоўкі, то пішыце мне, і я вам скажу, хто там займаецца этой справай. У нас рук не хапае, і ваши руки лишние не будуць. Калі ласка, далучайцеся. Творчы конкурс «Галасы пад сярпом тваім» таксама ў сувязі вот з тым, што каранцін, зачыненыя межы, мы особо не можам нікуды далёка паехаць, і таму вот гэтыя творчыя вандроўкі зараз не адбываюцца. Мы на это лета планавалі і некалькі замежных там творчых вандровак, планавалі і некалькі творчых летнікаў, і чакаем, вот калі скончыцца каранцін, і мы зможам гэтыя вот усе творчыя вандроўкі сарганізаваць. Калі ў восені ўжо каранціна не будзе, то мы арганізуем такое фінальнае шоу. Пакуль што ўсе работы не змяшчаюцца ў інтэрнэце, і там будзе інтэрнэт-галасаванне, будзе галасаванне журы, будуць вызначацца пераможцы ў інтэрнэце. Увосень, калі каранцін уже скончыцца, то мы правядзём фінальнае шоу. Калі каранцін зацягнецца, то мы это фінальнае шоу правядзём онлайн. Так што, калі ласка, калі у вас ёсць таленавітыя дзеці, яны умеюць спяваць, яны умеюць маляваць, ці яшчэ што-небудзь умеюць, такой творчасцю, якой заниматься, відэо здымаць, фото, ці яшчэ нешта рабіць, там бісер плесці, если уже на то пошло. Што б яны не умелі, калі ласка, дасылайце і удзельнічайце ў конкурсе, атрымліваеце прызы. Уся інфармацыя пра творчы конкурс змяшчаецца вот на этой інтэрнэт-старонке, якую вы бачыце ў прэзентацыі. Юрыдычная дапамога, абарона нашых правоў, інтарэсаў, это таксама мы без праблем можам этим займацца онлайн. Там особо ніякіх сустрэч не трэба. Мы дапаможам вам скласці там нейкі зварот, неяк абаснаваць там ваши правы, все, что вас цікавіць, то юрыдычную дапамогу мы вам акажем. Так, псіхалагічная дапамога. У нас ёсць такая лінія маральнай падтрымкі, і калі у вас ёсць нейкі невырашальная праблема там з выхаваннем дзяцей ці еще там што, вы можете позвонить на тэлефонную лінію, і нехта з родителей з вялікім стажам і досведам, яны вам дапамогуць, падтрымаюць добрым словам, дадуць, можа, такую параду. Яшчэ таксама нам крупна пашанцавала: адзін з лепшых у Беларусі таких сямейных псіхолагаў, Ольга Казначаева, яна згадзілася раз на месяц праводзіць такія вот сустрэчы, адказаць на ваши пытанні. Калі у вас ёсць такое пытанне, которое вы можете пры ўсіх сказаць, то вы можете яго даслаць, мы Ольге перададзім, і Ольга на сустрэчы адкажа на ваше пытанне. Калі у вас ёсць нейкае канфідэнцыяльнае пытанне, которое вы хотели бы только вот з ёй асабіста, каб она вам дапамагла, то тут уже трохі складаней, але таксама вы можете написать мне, і я Ольге перадам, і па магчымасці яна з вами сустрэнецца асабіста онлайн і пагаворыце там пра ўсё, она дапаможа вам. Недаўняя наша новая тут ініцыятыва — школа замежнай мовы. У нас некалькі гадоў існавала такая школа, беларуска-англійскія курсы для дзяцей. А зараз у сувязі з тым, што многа хто з нас знаходіцца дома на самаізаляцыі, нікуды не ходзяць, дзеці ў школу не ходзяць, то мы вырашылі сарганізаваць такую школу замежнай мовы. Зараз уже у нас прайшлі заняткі по итальянской мове и по-английски. Так, это я вам рассказал про наши программы, которые у нас дзейнічаюць онлайн зараз. Пэўна, на сёння уже і хопіць. Задавайте пытанні.